Wekî qirtiqek wisa sala 70 de wekî sulha Kurda û Iraqiya çêbû. Sala 70 de îca Barzanî Xwedê jê razî be dihate nav cemaetê ew sualekî sual jê kir got ev teqedumiyet û riceyet mana wan çi ye? Ewî got belê teqedumiyet û riceyet berê manakî wan hebû îro manakî dî. Got belê teqedumiyet ê ku xwendina xwe zêde bike û feyda milet bibe ew teqedumî. Ricî ê ku xwendinê neke ew ricî. Îro de teqedumî ew e ê ku dev ji dîn û exlaq û namûs û şeref û gotina rast de dev jê berde û pir mahir bibe di pîçê tişê pîs de û navê wî teqedumî ye. Ricî ew e ê ku li dînê xwe vegere û exlaq û şeref û namûsa xwe bike got ew ricî ye. Got ew ricî ye. Îca piştî wî de carê ew ji tehlîm bi sûretê El-Qari'atû xwend. El-Qari'atû li xwend jî xwend jî xwendinekî giranî û îca pêşê mane jî dikir. Paşê got gelê bi em tev bi ê mirinê ne. Ew wextê komşkê hevçûnê wî qebrî eger ereb û kurd tev de xwediyê mirov bin tu feydakî li wê derê nabîne. Mirov hesaba xwe wê derê bike. Weke hinek hene bi navê qewmiyetê yan bi navê weteniyetê xwe ji dîn bêpar dike. Ne gelo ew ê ew qewmiyet û weteniyetê wan wê çi feyda wan bike di wî gorî de? Dê mirov hesaba wî bike. Ya Xwedê wekî yanî qiseta Şehzade Huseynî wextê çûbû cem Xumeynî ew jî wilo jê re got, Bo Xwedê emrê me hindik maye, li gorî adetê dinyayê hindik maye. Kî wilo got ez binî? Şehzedîn Huseynî. Şehzedîn. Belê Şehzedîn Huseynî. Wextê çû cem Xumeynî. Wilo jê re got. Xumeynî rê got, Bo li gorî adetê dinyayê emrê min û te ser heşteyî ketiye. Wekî salek di do ji me re ba yan va nemaye, qenc em karekî bikin, ew kar pey me re milet feyde jê bibîne. Got çawa? Ê got Xwedê Kurd û Faris birayê hev in. Ev bira lazim e heddê wan beyankirî be ke tadayê li êdî neke. Ne wek zemanê berê, welo misilman bû jî zemanê berê lê tadayî dikirin. Ev zemanê borî tev de 1400 sal e daîmen birayê Faris tadayê li birayê Kurd dikirin. Qey em heyatê wan beyan bikin. Îca Xumeynî hevekî muxalate kir, got na. Tu misilman bî ez jî misilman. Tu ku tu kurd bî ez faris em nakijne. Ku misilmaniyê be me dikijne. Şehzadeyê got gola berê jî em misilman bûn, a jî em misilman in. Lê bi Xwedê ku em hedek da neynin me tecrîbeke 1400 salî nabê misilmaniyê bi tenê yanî bi tiştê safî nebe. Tu mane Îmamê Elî Wextê ku çûye mehkemê, Îmamê Omer wext sefera ku hatiye yanî hatibû ku Remle, li de Remle wextê ku hat, ê got se ma piştî min û te wê xelkê me wê bibine wekî Îmamê Omer wekî Îmamê Elî. Gelo em ê bine wek wan yan em ê carê li awê xwe yê berê bin. Ew wextê em carê em awê xwe yê berê bin hema gotineke ana em dibêjin bi navê misilmaniyê. Ew misilmanî ye ku heq pê de nê edakirin. Belê, lakin îro dem wê heqê beyan bikin cadên bireh in. Wê heqê beyan bikin cadên bireh in. Kurd û ereb e, kurd û faris bireh hebû, cîranê hebû, heqê wan beyan kirî be, cadê bireh in. Ê Xwedê, ev ev ê me diçin. Em çi ku em ê herin, herin. Ê te bak tu, ê te negişte 80, ê min 80 ye. Yanî ma ma ne li gorî adetê dunyayê ka ji me salek maye yan nemaye jî. Belê. Sihet û afiyetê bidê înşallah. Belê bira me te mamoste. Wellahî emrê dirêj wekî ku bi vî awê bi xêrê be. Barzanî jarê Xwedê Celalî me em dem bûn yekî jê re got ku Xwedê emrê te dirêj bike. Mesûd? Na. Mela Mistefa. Mela Mistefa. Mela Mistefa. Got jê re got Xwedê emrê te dirêj bike. Mela Mistefa got na wallah vî duayê ji min re neke. Got Xwedê emrê dirêj nabe. Îca hinek ayeta xwend. Got belê dua bike ji min re Xwedê Teala min ser îmanê bimrîne. Paşê got ez nizanim ez mu'min im ya ne. Min got belê. Eger tu bêjî ez di aqîbete nizanim heqê te ye. Lê bi halê hazir tu mumin yeqîn e. Belê. Wala ez nizanim û xebera te ye. Tu aqîbet nizanî ew Xwedê xwe zane. Ema aniha tu yeqîn mumin î. Îcar çêdibe her wekî mumin ewî muminê kamil digir got weke ez ne ew im jî ana jî ne ew. Qey ew bû meqseda wî. Belê. Yanî eceba Xwedê Subhane û Teala yanî wê min binivîsînê di sefa muminê kamil de an no. Belê. Muheqeq ew zanî ku ew mumin e. Îcar Xwedê yanî halê hazir yanî ev çê ku dibe di vî welatê me de Dereceya ewil ku dibe ji xwe dîn berê de xwe jê xilas kirine. Nêzîkî 80 sal heye xwe ji dîn xilas kirine. Îcar dixwazin esas deyne ku dê carî tu carî dîn û birayekî venegere. Yê ku zulm û tadayê lê hev bike, yê ku zulm û tadayê hebe edalet tune be, maqûl e. Ne maqûl e ku rev vegere. Îcar ê me jî li ser me heye ku ev tiştekî Weke kurmancî dibêjin, dibêjin li malê azan e. Li malê? Li malê azan e. Yanî mala bara azan bide. Belê belê. Azan dide. Ew disî bidihê. Jê we xelkê ne camiyê nane camî ew ne. Wacib aleyh el-ezan. Belê belê. Ma wezîfa wê ev e. Belê. Em jî wezîfa xwe bikin. Em jî wezîfa xwe bikin. Ka Xwedê çi lê çêke. Wellahî em ê ji wan re jî bêjin û ku ev zulm û tadeya we zêde ye. Carekî wilo min di xutbê de bas kir, Xwedê ew ê dî min zilamê we xazir bûn. Min got herin ji mezinê xwe re bêjin, bêjin ev melayê vî camîyî ricî ye û irhabî ye. Ez jî ev ê ji we re bêjim ez ricî me û irhabî me. Çimkî mana ricî û irhabî kesê ku heqîyê bêje û dîn bêje ew ricî û irhabî ye. Her ez xwe ricî û irhabî be. Belê marûf no î'tîzaza misilmanan pê dikeve yanî wextê wilo dibe lazim e em yanî xwe bilind bikin bi recebiyetê, bilind bikin bi irhabiyetê. Wek gotina ku Barzan got rece ê ku xwe dîndar be ew rece ye. Ê dîndar be ew rece ye. Belê hinek jî hene yanî dilewitênin yanî dînê me safî ye ji şewaba lê hinek hene Ev ecane para didine wa deqene sum'eta dîn xirab kin, deqene bilewtêne. Ha meselen tiştan çê dikin, ha meselen va salê borî li Cezayirê de ev tiştê çê dibû. Bi navê dîn çê dibû. Yanî ketin mala hineka de zar û kupî re ku hemû diburandin. Kê? Bi navê dîn, bi navê îslamê. Vêca êdî ev jî bo hêncetek ji wan re. Ev hevê hûn çawa dibêjin mislimanî tê wilo ha vê ha bi navê mislimaniyê tê wilo dikin û hal vê Ev wehabîtiya li niha li Siûdiyê derketî. Yanî kelîma tek kufrê û tekfîrê weka Yanî vexwarina avî ye. Hema ho eşaerî kafir in, maturîdî kafir in, hûn kafir in. Neyse mala va kingê ev yanî ku dê ev şerîet dîtiye, ku dê ev xwendiye ev qanûn. Bêje ev jî dibe hêncet ji wan re. Yani heqîqeten ev tişt wilo peyda hene. Ez xulamê te me, ez wilo min bawer kiriye ji şadeya Mister Himve ku ev telîmatê ku dikin wehabîtî û xeyrê wehabîtî ye hemî jî te tenzîmatê ecnebî ne. Wellahî jî wilo dibêjim. Belê. Niha ez bên cem min heye teqrîrek derketiye ji Amerîkayê sala 91 yekî. Belê. Ne 1991. Meclis el-Qewmî el-Emnî el-Emerîkî ew îsdara vî teqrîrê kiriye. Meclis el-Emnî el-Qewmî el-Emerîkî wilo navê. Çi dibêjî? Yanî beyan dike ku misilmanîtî xeterekî mezin e ser Amerîka û ser Ewropa û hedareta wa yanî îdî bi we di xeterê de û misilmanîtî tiştekî xetîr e. Yanî hicûm dike nav wa de û nav wa de zehf peyda dibe misilmanîtî. Paşê dibêjê Bêje ev xeter em çawa em karin ji xwe bi dûr bikin bi va tişta. Mesela ewil. Îsareta te'lîb el-muslimîne ba'dihim ala ba'd. Cem me mewcûd. Lazim e em te'lîba misilmanan bikin ser hev. Em îsara wan bikin didê hev. Mesela sanî istîsaretu tenaqudat daxil el-fikr el-îslamî. Em wilo behs bikin yanî derêxin yanî eşyayê ku wilo tenaqud û filan bêvan nav misilmanan deqe nav nav wa de ew bikin. Xulasa şeş heft bend nivîsandine bije elenen seraheten baş danî gotine bije ev jî tê bê tenfîz kirin û heqeq ew Sûrî pera pera ki mezin da. Tene tiştekî min mulahaze kiriye ev herekê mezin ev herekê ku diçine serî eger murezzem ew bê dibine serî eger xelkê welat bin naçin serî. Mesela înqîlabatê Sûrî bîra min tê çend înqîlabatê Sûrî çêbûn yek neçû serî. Çima ê ê me ê daxilî ê daxilî înqîlabatê ku ê wan bin diçe serî. Ev herekê wilo mezin e qewiyê dijwar tev de ê wan. Belê rast e. Rast. Îca wallah ê me jî hema em tiştekî bêjin yanî bira pey mirov re jî hema gotina kê xêrê bi mirov bîne. Wekî qeyalek ser Barzanî dike. Digot carekê em li pey Barzanî bûn, Barzanî di cêba xwe de bû. Mela Mistefa? Belê Mela Mistefa. Gotin pêla wî cîkî sekinî û kelanşîkofa xwe şixuland. Got em gihîştine serî, got min got ev çi bû? Got ev ê ha gumgumok bû. Gumgumok bû. Got em kurmanc li gumgumoka derbas nabin çimkû dibêje age av li age yanî pifke agirê Îbrahîm Xelîl. Û dibêjin marmarok yanî av lê dike. Got hema em ê ji qismê marmarokî bin ne ji qismê gumgumokî bin. Rehmeta Xwedê lê be. Mele Mistefa xweydîn bû. Ma li Rûsya mudekî dûdirêj hesab malûmatê min yanî misilmaniyeta wî ji binî qels nebû. Qels nebû. Di wa sala de di bin muraqebeyê de Di Rûsya de bû şû. Temessuka wî, dînê wî û mêja wî xwendina wî hemû. Carekê Îttîhada Ulemayê Kurdistanê kom bûn, ulemayê wan li Erbîlê ew jî hate nav wan. Bar Mela Mistefa hate nav wan, got gelê mamosta, gelê seyda ez hêvî ji we dikim, rica ji we dikim hûn ê dînê xwe bi rastî bibêjin, herfek ne kêm û ne zêde bikin, ji xêrê Xwedê netirsin. Ez û va pêşmerga te di xizmeta we de. Paşê got, Wellahî, billahî, tellahî tu carî neketiye dilê min xeynê xizmeta Qur'ana Kerîm. Ya Şêx Mihemed Qeredaxî xetîbekî wilo bi zimana xwe pir jêhatê kurmancî û erebî. Ew ê xwest ku wesfê Barzanî bide newêrbû. Îca îştixalê dirêj kir heta behsa Selahedînê Eyûbî kir, got ez dikarim bêjim ev Barzanî jî wek Selahedînê Eyûbî ye. Barzanî lê vega got ez jî dikarim bêjim tu derewa dikî. Jê got ez jî dikarim bêjim tu derewa dikî. Got tu weke Selahedînî ez benî û tu derewa dikî ez ne wek Selahedîn. Malûm e tewadu ji ku ez weke wî nagim. Belê teşbîhê de. Kurê wî çawa ye ez birim kurê wî. Û Xwedê kurê wî heta vêga me xerxerabî ji wan nedîtiye, ew jî di wê rê de ne û di riya rastiyê de ne. Lê îca zirûfê wan ne wek zirûfê berê ye, ehwal ne wek ê berê ye. Ewî digot em ê şerê Sedam bikin 50 sal û şerê Iraqê bikin 50 sal û em di eleqa xwe bi ecnebî re çênekin. Mela Mistefa jî got. Belê Mela Mistefa got. Leke kurê wî fekirî ku ev ne mumkin e. Ev ne mumkin e çimkî wa Ev wesiyet bû. Mela Mistefa ji Mesûd re ev wesiyet kir. Kir li Xwakorkê de xuya kir. Piştî ku yani Iraqê dev ji Îranê berda ew quweta xwe ya mezin berda ser Mesûd. Û şeş meha ew şer çêbû di Xakorkê de. Ê piştî ku Hikûmeta Iraqê şikest, îcar Mesûd Kelenşîkofa xwe li kevirekî de. Wê Kelenşîkof çi ji min re kir? Heta anha sê milyonek û 300 hezar ji me Kurda kuştî. Milyonek û 300 hezar. Di mabêna wan de 250,000 pistawîtî xistê binê axê de. Çawa? Yani Sıdo, 250,000 insanê Kurd pistawîtî xistê binê axê de. Û ê ku şî bûye milyonek û 300,000. We îbada me dike. Belê belê. Erane bi mana bileme gerek. Ev şey evînî seyda ki têda dua bike ji musulmana te re û xweza ev musulmanê me di vî welatê me de ku her wan perçe kin hema binega wan perçe kin hema seyda ji wan re jî dua bike huzûr bike. Belê înşallah Xwedê Subhanahu wa Teala qebûl bike qebûl bike yanî ev e em hêvî dikin. Ne Saddam heqîqeten yanî Cînayeta ku kirî tarîxê de kêm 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 ho weke wê dibînî. Lê Emerîka izna wî da. Ev îşê kirî ev îş nekir bê izna Emerîka. Ev sîlahê ku birî ne Emerîka da wî. Ev heqîqet e. Me xwend ev tişt. Vê jî lazim e em bizanibin neyarê mezin ji xwe ev e. Yani em xwe nerabin ji lopkê bal baranê. Ya fikir heye, şans heye. Ya şans ne tiştek e, lakin fikir mezin e. Divê Xwedê ez razî bim. Em ê te ma ku çawa ke Emerîka Walla ke Emerîka Saddam çêkir û Emerîka ev Ebdulîlah anî û Emerîka Ebdulîlah birê û tev de emelê wan e û Xwedê wekî Barzanî cere gotin got hin dibêjin tu emîlê şerqê hin dibêjin emîlê xerbî. Barzanî Xwedê razî be destê xwe avête xencera xwe û ez bi vî xencerî bibê van de elçiya tek çirînim eger ez emîlê hineka bame xalê min e ev got. Ez emîlê hineka bame xalê min e ev. Xwedê Xwedê tev di namê wan. Xwedê Emerîka vî tiştî dike sor zer sor dike û zer dike û kes tê û şew dike tevê bixwe. Heta Mesûd got Mesûdê Barzanî wela Emerîka niyeta wî tune dewleta Kurdî çêke lê hesabatê wî hene. Her bi hesabatê xwe dike. Ne ji bo me dike bi hesabatê xwe dike. Belê rast. Rast. La hewle ve la kuvvete illa Carekî sala 72 a di Îzaa Bexdayê de a munasebeta 28 Recebê ba ulema kin wan ji xwe re bişte. Îca ulema hatin Xwedê îmamê mezhe camiya Henefî gotinê wî gelek zeîf bû. Lek îmamê camiya Şeh Ebdulqadir û Mela Ebdulkerîm hebû gotinê pir xweşik bû. Mela Ebdulkerîm ew ê muderisê camiyê bû. Yani sed kitêbê wî hene telîfê wî exleb jî kurdî ne. Piştre muhafizê Bexdayê got got em dixwazin musulmaniyekî lek wek musulmanê Umer ibn el-Xettab. Mana wî ew musulmanî tune. Ma naxwazin. Piştre êkê şerî şerî got van ecnebîya herba me kirê heta îslamê rakin ji siyasetê. Heta îslamê? Îslamê ji siyasetê derxistin. Belê. Belê. Pişt wî de wilo qîma xwe naynin. Anin ji zarvê me, ji zarvê me wekîle ji xwe çêkirin ku ew zarvê me ji wan pîstir, ji wan ecnebîya pîstir kine hakimê me. Piştre yekê dî şerê hat, got, Eger qesîda xwe xwend, qesîda wî 110 beyt bû. Her orta deh beyta digot, Bi eyyî kitabin em bi eyyetî sunnetin yuattalu dînullahî fî kullî milletin. Û wek gotina xwe re jî dîge wek bêhna gîgê jê re dihat. Piştre yekê dî hat, got, Ecnebî hatine dixwaze îman di dilê me jî bitepînin. Îmana di dil yek tefîne Xwedê îca îzaa girtin. Min bihîst wele hinek ji wan girtin şeniqandin. Ê wele ecnebî tev de ev kê Xwedê emirê ecnebî ye. Dê li yani ji min xwe re Saraçoyî ji min re hatin go go muallim gotiye divê bexêrê behsa Muallim kî ye? Muallimê muxaberat e yani. Go ji min re gotiye go ji te gotiye li mala re bêjin bera xeyrê behsa Filistînê neke. Go xwedî ez zanim behsa Filistînê jî neke. Me behsa wî tenê bike. Ha behsa wî tenê. Behsa tiştekî dî neke. Go ez zanim meqseda wî çi ye. Meqseda wî ew e divê behsa Amerîka neke. Xwedê min got meqseda wî ev e. Go ya ew bêje bila çawa min ji Amerîka neket. Em çi behsa Amerîka bikin. Û Filistîn ji xwe her ê me ye. Ma em bêjin nebêjin ê me ye. Menî wextê min ho li esbabê zahirî dinêrê yanî hema hema ho nêzîkî yesê dibê yanî hema ho ka bêje yanî dikeve yesê de. Lê wextê min ho mutaleb kê sunenê Rebbilalemîn, rahmetê wî û hîkemê wî tiştin kûr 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 peyda dibin çêdibên bes çavê me nabînin. Ez yeqîna me ew e, baweriya me ew e ku xita Rebbilalemîn ew e ku em çavê me nabînê wê yanî nêzîk nêzîk Amerîka întîha bibe. Yanî niha di înhîdarê de ye. Yanî quweta wê difelişê ew her tim. Yanî esbabê întîhayê hemû peyda bûna lê وەک نەواحی ئیقتیسادێ، نەواحی قوەتێ، نەواحی مالی، غینایە هەموو یەنێ خەتێ وا خوداوەند ئینهیارێ دێ. ئەسبابێ زاهری ئەوەی کو سیاسی بەحس دکەن نینە لكن حقيقة يعني أسباب هنا ليه نمرئينا نمكشوفة وأز الاعتقاد يعني سنن رب العالمين يعني قولوا يعني انها ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض يعني دولتك يعني كيف خوش ببي او خوا عالم باجو قيادته دستوي ده بچی نابێ يعني يعني تاريخي ده پیدا نبوه. من وەک شیوعیەتی تەوەجێ قوەتا خۆ دەبوو کرد. وحقق الله وين نهرتي پیدا ببین و يعني توازنك پیدا ببێ اگه توازن چه نبوو ئەوە خۆی محلانی دەبێ نهایەتی دەبێ. ولم القرآن الكريم بإشارة ذكر إن فرعون علا في الأرض. يعني لا فرعون تمام فرعون فاشت بيجي وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم ويذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. فاشي ماذا بكر دبوا أنفسهم ليش فرعون ابتدي تمام فرعون قلت إنه كان من المفسدين يعني مفسدين بالزعم أو يعني يعني عبرتها جمرت بين فراعنة قشها بقانون تشتكي باسطة يعني. خودی کو کارا ده دبی شريطنا فيديو انتاجها انتاجها كمان ايه. لما خصنا هذيك السيدة. لا اجواء السيدة. هو يعني كلامك هي. لا في شغلين من انتاجها منا فيلمك علمي ديني يا جماعة. اه بلي. اسباب هلاك الامم. الرحمة والحاجة. جزاك الله خيرا. یان خدای تعالی هیبت که خدای تعالی دريج که مردم که خدای گله جرا از بیجم اگر امری دستی مبوا بوتا بلا امری منی مایی تدشي دارم. خدای وراضي إن شاء الله خدای سبحانه وتعالى أمر الشيخ دريج كيف صحته وعافيته خير خيركم من طال عمره وحسن عمله إن شاء الله. ويعني جاركي شريطك شيخ شمر ريكر هيك جمنا ساكن باش. نقول يعني ملاينا كرمان جدنا كيم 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 بونا و ملاحظة بكن. Va mewdûa bikin yanî carekê te behsa الحكم بغير ما أنزل الله belê û ferq miqabilê vê de hêna tewazunekî ecêb şêx ew dikir. Bêje min dihat kir Xwedê Subhane we Teala yanî emrê te dirêj ke yê weke hewe jî zêde bike. Ez yanî pirs dikim kî maye kî maye maye kes nemaye. Bêje înşallah Xwedê Subhane we Teala emrê şêx zêde bike bes bi afiyet û sihet û quwet. Paşê yani qeyde şevê dê em çiwan ece Îca şevê dê eçe cem lawkê xwe bû min vê cêrê bû. Îca min got hema îş me îş taxîr ke îro saetê du nikê deha de vê me carî bikin. Piştê wî de êjê ku seyda ji me re dua bike em ê bikene malê. Kî bû? Got Şêx Cunîd re. Heke te bînî ez ê bidim. Deqîqe. Risala xwe Majestê tê standî di mewzûê teswîrê de. Belê teswîrê. Giha de gişt ev xwend. Xwend. Bi dayê de. Xelas. Bêje bavê min jî rehmeta Xwedê lê bê berê hema tefrîq nedikir. Neqeba Sureta fotografî û leqeba ewa sureta dest tefrîq nedikir. Paşê wextê ev derketin, ev tişt wilo derketin, jê re digotin ev hepsa zilye. Bêje carek jî min got wallah ez nikarim bêje tiştekî bêje. Lazim e sê çar ji ulema peyda bin û vê meselê behs bikin û bikin di qerarekî de. Durust e ev ne daxil bê di teswîra ku Pêxember aleyhî selatû weselam nehî kirî. Bê. Got wallah bi hesab zahir ev e. Çimkî ez benî şêx qaîde bike me xwend di usûlê de kelîme tê tefsîrkirin bi mana kî mana? Mana wî çaxê ku mutekellim vê kelîmê gotî. Sebebê gotin çi? Ne ne mana heke mana di qulubê de her pêlekî pêlekî de di wextê nuqtê ew kelîme çi bû mana wê? Mesela zekatul fitrî sa min galibî qutil beled. Ê sa hingî mana çi ye? Sa'ê misdero sa'. Îca me'lûm e em ê tefsîrê sa'ê bikin bi mana ku mutedawil bûyî li Medîneyê wextê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji talî gotî. Ev jî wilo teswîr behsa wextê ku got inne min eşeddin nasi azaben yewmel qiyameti musawwirun. Teswîra ku şa'a bû bi qelemê digirtin û bi destê xwe bi meharetê yan bi tecsîm. Ev tune bû. Gotina Seyda pir xweşik e, muwafiqê gotina Îmamê Xezalî ye. Xwedê dibêje sebebê ew alat çima xerab bû û ew edetê mewcûd be xerab bû alet tevî nebû tena. Xwedê gotina Xezalî pir xweşik e. Muharremun li xeyrihî. Belê. Xwedê gotina Xezalî çikê pir xweşik e. Erê wallah. Û gotina Şêx Ebdulxenî Nablîsî jî şerha gotina Xezalî ye. Erê rast e. Ew şerha gotina wî dike. Yanî ne tişt ne mutleq e, îbaret hem mutleq ne, hin quyûdê wan hene. Belê. Erê wallah. Ilim ez benî yanî însan hela muşkilê dikî heke alim yanî ji Xwedê bitirsî. Ilim tiştekî pir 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 yanî muşkile hema radike. Ca zehf carna yanî bela xelkê çi dibe sebebê wê ji cehlê çi dibe. Ne em nizanin. Yallah. Şekil yanî ku gotina wextekî li wextek dî tê meşandin. Ev cehil e. Ulema te dibêjin kesê ku cahilê bi zemanê xwe ve wextê xwe ve ew cahil e. Kesê cahilê wextê xwe ew cahil e. Evî zeman ew zeman êdî se ew gor ev şekil ev şekil. Wele heman eslê maneyê mewcûd be. Tamam. Seyda ez dixwazim Îzna xwe ya seyda xwe ya me destê de maç dikin. Xwedê tu carî em seyde ku em daîme dem seyda bana. Em ê rojkî taştêkî ewekî em hebûna lê bêje yani kelema xwe ku biçe siba siba here. Belkî siba. Hûn siba herin Cizîrê. Hal vê deyfa çend rojan. Niyeta îşe ve serim yani. Seyda bixwaze bimîne. Seyda kêfa seyda bîye hema îşaretek bike ez ê bême cem te. Xwedê we razî be wallah ez benî ez ê hêvî ez dua dikim û ez înşallah hêkî te têxek bîra xwe de tu dua ji min re bikî ev pir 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 jî zêde ye ji min re. Xwedê wekî dibêje merivê ku dua ji te re bike dua ji misilmana te re dike. Wele dua ji te dua ji misilmana te Înşallah ez jî înşallah texsîr nakim ez ê dua bikim daîmen ku Xwedê subhanehu we teala emrê şêx dirêj bike. Afiyet, sihet û quwet û tu xwe nesîrê dînî û bi uslûbekî hedîs weke xelk dibêjin dibêje înşeallah Xwedê subhane we teala yanî teshîlata gişa ji we re çêkir. Ey Xwedê xulamê te me ew divê dibêjin zimanê zimanê vî zemanê em nas bikin li gorî xaceta wî jî em bibêjin û ew jî cadê ji gotinê mezin a gotinê ulema a. û em negihiştine wî dereceyê ku em bikaribin yanî muqareda ê pêşiya bikin. Belkî em dikarin gotinê wan bikarin û fêm bikin baş e. Belê. Gotinê wan fêm bikin. Kamera bir baş. Kise çantayı bir yerine geç. Xwedê hatî. Em nakis. Riyama Kudê. Riyama Kudê ya. Riyama Kudê.